Hey, wey my country people. These people cup, eh? Yul Edochie and Juju Austin cup, e don full. Their cup, e really full. The thing e come dey throw away. All this wey dem dey go through right now, na the repercussion of wetin dem sow. The seed wey dem sow, na im dem dey receive now. My people, my people, it's not a small something o, no be small matter. Still on Yul Edochie matter and still on Ekwensu matter. You see, Yul Edochie and Juju Austin, dem dey really dey collect their evil seed, the plants. Dem don dey harvest am. You see, when we dey tell dem say, comot hand for bad thing, comot hand for evil. Evil no dey pay. The repercussion dey dey, but dem no dey know. Dem no dey believe, sorry. If you dey tell dem say bad thing no good, remove your hand for bad, dem no dey believe when dem dey talk am. Wey those people wey talk say evil gain dey, e good to do evil. Make una come see these people life. Make una come see example of say yes, e really good to do evil, or e no good to do evil. My people, make una sit down, make I give una the ogbonge matter wey enter my caban right now. Hey, everywhere don palash. Hey. Yul Edochie carry matter enter court like this o. As today wey be Monday, my people, no be small something o. Una fit remember say I come tell una say Yul Edochie and Juju Ekwensu, before dem go court, or before our actor go court like this, Ekwensu dey prepare charm for am. Ekwensu dey give Yul Edochie charm wey Yul go rub for face, so that e go fit do one or two things to take make the matter for court, the thing e no work. Dem go still postpone am. I come dey see the reason why Yul Edochie now come dey dance the time wey e be say dem postpone the case for court. Even May legal team was also surprised. E no understand the way our actor and Ekwensu dey celebrate. Why dem dey dance, dey celebrate for media after dem don postpone the matter, the case for court. Na wetin dey happen right now today, guys. Now I come here, come give una the reason why Yul dey celebrate and the reason why Yul Edochie no dey worry and why Yul Edochie is unbothered. Na im be wetin I come carry come give una before I go dey give una the updates wey dey happen for court today. Today wey be Monday. Make una listen attentively. Yul Edochie expose even Yul papa sef. E come even need to tell Yul Edochie that you see this woman, Ekwensu, wey dey prepare charm for you, is not a good woman. That make his son, that is Pete, make e stop to dey collect anything from Ekwensu, anything of Otonokpon, of juju, of charm. That make his son, make e no dey rub anything for face if e dey go court, that the repercussion, his son, e no go fit bear am o. That he never see woman like Ekwensu. Everything about her, she is so evil, she is so diabolic. I come dey say, na now una wan come complain? Na now una wan come know say Ekwensu na very, very diabolic person? It's too late now. It's too late. So now, my country people, as Yul Edochie now come see am say May Edochie dey for Dubai, this is the best time for him to do his strategy. Na so Yul carry matter enter court o. E say right now, this woman, May Edochie, na im wife. And before this woman go travel for this her trip to Dubai, that May no tell her, and May, im get the right to take stop May Edochie from traveling to Dubai. That May Edochie na im wife. That since May Edochie, e dey disobey am, that the courts, they must do this thing o, the property wey they collect from him hand, they must give him back. That to start with, no be him be the person wey dey talk say he no wan marry again, na May. And the reason why May refuse this polygamy is because May Edochie by herself still fit dey find this opportunity wey she wan take leave the marriage. That e never even reach a month, May don dey do different different things, dey travel all up and down. She no even be like person wey even lost her pikin or wey even lost her marriage. That e no suppose make e be say na only him na him go come lose. That this is May Edochie lifestyle, na all this na be wetin May Edochie want o. That e come be like say na him come even make the thing quick for May, because he say if una look May, una go really know say yes, May Edochie first dey wait for this lifestyle. It's like the woman is waiting for him before to announce his polygamy, so that e go just dey easy for her to move on with her life, to dey live all this lifestyle, to dey travel up and down, to dey, you know, dey do things. Because Yul Edochie no, like, the man no happy. The man no, e no sign am say make May dey travel up and down without his permission. That is the reason why Yul Edochie came out when he was talking about May go do body enlargement, May go do tummy tuck. He didn't take permission from him, that he be May Edochie husband, you know. For Yul Edochie now, May is my wife, and anything wey May wan do, she go take permission from me. Even though say May say she no go accept his polygamy, but as far as say that he never divorce May, May still remain him wife. That he no go be the person wey go come suffer all of this, and wetin he don build, he no want make e come be say he come lose am. That they need to do this thing 50-50. That since May Edochie say he no wan sue am, he no wan sue him for polygamy, so therefore he get rights to take claim some properties, to take make sure say yes, all of the property May Edochie, e no collect everything. So now they come tell am for court say like this, like this, so May na your wife? Say you believe say May na your wife? Na they come tell am say May no be your wife, in as much that say May Edochie, e never get wetin e dey find, but e no mean say na your wife, even though say you never divorce her, but the divorce case is on a process, that May don already file for divorce and they are working towards it. And una even remember say May legal team talk am say e no easy for them o, that the way Yul Edochie take dey manipulate things, that all the charges wey Yul Edochie be charge May Edochie no be small thing. If no be say they use wisdom and they get a lot of proof, they gather a lot of proof against our actor, that e go for hard, that e go for hard. Una see all of those things wey Yul Edochie delete from his page. All of those things na some of the proof, the evidence wey they use against our actor for court. Although he dey deny, he deny so many of it, that he no be Ekwesu husband, that he and Ekwesu, they no be husband and wife. But they come get the proof for court say Yul Edochie by himself use him mouth take talk say him pay Ekwesu bride price, and say Ekwesu na him wife, and say Ekwesu born for am, you know. So all of those things na be wetin they hold against our actor for court. So you now dey fight say those property he go must share with our May Edochie. Na be the fight wey our actor dey fight. Na he say before he go do all those things, he no want make he divorce May, because if he don divorce May, he no go get the access again. Na be the matter wey dey on ground, my country people. So my people, I go leave am for here o. Make una leave una comments. Don't forget to share and click the like button. And if you never subscribe, abeg do me a favor by smashing the subscribe button. Thanks for doing that. Have a nice day. Una bye bye o.